Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan delegasia saka kon na Sranan. A delegasia disi na representi fu a orga di e tyari a nen Association of Caribbean States. Den ben de na Sranan fu 16 te go miti 19 april di psa de fu taki abra wrokotori, bika sani abi fu sreka fu a ACS 24 konferensi di sa hori na ini Sranan fu 6 te nanga 9 fu mei di e kon. A edemarki fu a konferensi disi na a di fu 29 Ordinary Meeting of the Ministerial Council. 22 fu april dan heri grontapu e memre Grontapu Dei, Dag van de Aarde. Dati ede meki presidenti Chandrikapersad Santokhi leki edeman fu Boy Scouts, Chief Scout, Padvinder, prani wan tamarengbon na Srefidensi Pren. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a bon disi mu de wan simbolia fu sori taki granlanti e du ala sani fu kibri wi grontapu kontrari sani di no bun gi en. Satra di psa de dan na tapu a lanpe, a opo lanyi pe na Sorgu, dri heili bigin e frei agen. Den heili disi na fu wi legre. Den heili disi bai ini a yari 2009, 2015, dan den bigin frei dya na ini Sranan. Ini a yari 2019, dan a nuskrifi ben poti ondro dokumenti fu seti a ondrow fu den miri disi kon. Dati ede meki noyaso sabiman, koniman fu Sranan nanga du fu India wroko na a di fu tu leisi na den isri fowru disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.